Michael, tu aurais connu les favelas et tu arracherais les sacs des dames. Ah, moi, ça, j'y crois pas, je te le dis d'office. Arrête de jouer au type toxique, y a que tes sons qui sont nocifs. Eh, regarde Lescaut, je vais anéantir ton novice, je vais faire un démenti de son profil. Ceux qui le prennent pour un bandit font fausse piste. C'est juste un gentil con d'autiste qui n'a rien d'anticonformiste. Mika, quand un feu rouge tu le grilles, toi-même tu préviens la police, sur que tu vas appeler tes fils, Jean-Marie et Maurice. Tu te couches et manges à heure fixe. Chez toi c'est un hospice et avant d'entreprendre une fille, tu cherches où est la notice. Tout ce que tu fais est conforme, tu cherches ton confort dans la norme. Faut plaire à l'Esco à ce qui paraît, alors je m'occupe de ton sort. Je dis Evanesco, tu dis pareil, ça donne des points à Gryffondor. Salut les auditeurs, moi c'est Mr. Fly pour vous surprendre et vous faire marrer aussi. Là je brise le quatrième mur et sans rêve d'aller au titre. Donc toi tu vas me niquer. Allez pauvre type, assez gaulerie. Tu manques cruellement d'inspiration, tu me fais penser à Grégory. Mes propos sont imagés, ça c'est une allégorie. Dis t'es trop petit, t'as pas compris, par toi il est l'heure d'aller au lit. Oui je suis catégorique, on joue pas dans la même catégorie. Je le sais que t'as la trouille, on le voit que t'as pas de couilles. Dès qu'il y a une embrouille, tu fais genre ah faut que j'y aille, je suis à la bourre. Contre moi tu tiens pas la route, juste une baffe et badaboum. T'es encore moins viril qu'un épisode de la patte patrouille. Eh, je te tire les cheveux, tu fais ce que je veux, ratatouille. Moi je brille tellement que je suis admiré des dieux, que tu dois plisser des yeux. J'ai un avis dédaigneux sur tes capacités de mes deux. Après ce battle tu seras la risée des jeux, tu voudras quitter les lieux, puis au final comme Perceval tu vas flipper des vieux. Vu que ton rap il mange pas de pain, tu feras pas peur aux vieux croutons. T'es dans l'excès pour rien, ce qui en ressort est vain. À trop loin pousser le bouchon, le trône me revient de droit. Moi j'ai du sang de roi avec ce que je bois comme bourbon. Si sur la carte il y a un roi mais pas de bouffon, c'est qu'avec toi ça aurait fait doublon. Gros couillon, tu me saoules et t'es pas bon. Bref, je peux pas te saquer tout comme l'alcool du Japon. Je suis perplexe sur ton cas, putain. Parce que soit t'es une grosse tapette, soit t'es très malin. C'est sûr que vu ta tête, j'opterais pour l'option 1, mais faut vrai que sur ce coup-là, t'es chaud. Tu battles sur Facebook, mais t'apparais pas sur ce réseau. Plus de chances de croiser Bigfoot que de te voir en photo. S'il y avait pas des posts clairement débiles, écrits par un crétin fébrile, je me demanderais sincèrement c'est toi qui gères ton profil. Mais plus qu'être simplement malin comme un renard, tu es doublement rusé. Car tu partages bien des photos de certaines personnes, mais tu m'as déconseillé d'en parler. Pourtant, je t'assure que ton Orson m'a pas appris à me cacher. Je déconstruis tes angles. De quoi tu veux parler? Du LC? J'ai 3 victoires, mais moi au moins en live, j'ai les couilles d'assumer. Toi, on voit toujours la meilleure version de ce que tu fais. T'affrontes jamais la crise. Oublie pas que quand je m'attaque au gros poisson, ça se fait toujours en une seule prise. Tu peux gagner tous les battle facecam, tu seras jamais le meilleur. Au LC, on est comme Neuer, on n'a pas le droit à l'erreur. Et t'es jamais sorti de ton village, ça te laisse un goût amer. Tu veux parler de ma vie au Mexique? Pas de soucis, j'ai appris à bouffer des trucs plus épicés que la chatte de ta mère. Sur moi, avec tout ce que tu connais, si tu fais pas 3 rounds super carrés, mais t'as rien à foutre dans un battle de rap, mon pote. À la base, je connais rien sur toi, à part que t'es vieux, t'es moche et que tu zozotes, que t'excelles dans le facecam, que tu fais ça sans peine, mais dans ce délire, y a que 2 voix, les salopes planquées et ceux qui finiront sur scène. J'espère que je suis pas trop fort pour anticiper tes insultes, j'espère que t'as pas sorti un truc du style tu fais le live contender qui ira jamais sur scène. Je suis déjà booké pour 2021, fils de pute. Donc, viens, je te résume le bail au cas où. Après seulement 6 mois de facecam, on m'appelle pour des scènes, c'est tellement rapide, j'en suis fou. Toi, après des années d'écriture, t'en es où? Face à toi, je me sens comme un banquier véreux. Y a-t-il vraiment un projet derrière tout ça, monsieur? Il suffit que les gens t'écoutent pour qu'ils comprennent que t'as aucun talent. Pourquoi tu leur dis pas que ces jours où je t'ai mis une claque dans ta face avec mon poil dans la main que t'as fini avec un cheveu sur la langue? Le problème, c'est pas que t'as un cheveu sur la langue, mais wesh, t'as une touffe dans la bouche. Putain, ta mère t'avait dit de pas bouffer les poils sous la douche. Et je sais pas si t'es vieux ou si tu t'es épuisé rapidement, mais t'es le seul raclot qui a recensé ses parents. Et tu baves dans mon dos, dis le contraire, là tu mens. T'es bon qu'à faire du bruit derrière moi, wesh, t'es mon pot d'échappement. T'as la même coupe que ta mère dans les années 50. Là, t'as menti, Fliod. Elle a jamais eu ce cancer. C'est juste qu'elle aimait trop sucer les Allemands. Time! J'ai eu le temps de divorcer et de me remarier que tu hésites encore entre pédé et hétéro. J'ai une famille recomposée et pour les enfants des aînés, je suis leur pépé héros. Alors me faire rabaisser par un bébé, hors de question que je laisse faire. T'as pas encore installé le jeu, je l'ai déjà fini et repris en mode expert. Donc t'oses me défier, mais dis qu'est-ce que t'espères? T'as dû être trop couvé, t'es en manque de repères. Ramène-moi ton géniteur, je vais lui apprendre à être père. T'as plus de 800 amis Facebook et tu te prends pour le patron, mais petit fais pas le con, je connais aussi tout un tas de monde. Moi j'ai tellement le bras long que d'ici je te baisse ton pantalon et te mets une claque de daron. Tu vas me demander pardon, puis faire le manège à cheval, tourner les talons. Quand tu te tournes le dos au cuistot, ça peut que barder, garçon.
Mais t'as pas de vrai poteau, de personne t'es le frérot. Toi quand t'entends hey bro, c'est qu'on veut un verre d'eau. Je te découpe en morceaux, j'ai le fruit du démon de l'eau. Tiens pour la symbolique, je t'arrache 2 os. Vu que j'ai souvent pas de peau, pour être sûr d'avoir du cul, je vais me faire une barre sur l'eau. Je me rends compte et comprends quand on me prend pour un clown, mais bon sang, grand con, quand vas-tu prendre conscience que t'es qu'un clone? Allez, pauvre mec, il est temps que t'arrêtes de te donner des faux airs et d'être honnête. J'ai le syndrome de Peter Pan, et pour t'envoyer en l'air, pas besoin de fée clochette. Boire son verre de Jacobin, c'est pas être révolutionnaire ou dissident, crois-moi. Va donc en Chine, je veux le réfractaire et on s'en reparle d'ici dans 3 mois. Les seules fois que t'es à la marge, c'est quand tu retournes à la ligne. Avant de chercher des doubles sens, trouve d'abord un sens à ta vie. Tu penses me mettre la pression avec tes barres? Sérieux, t'es pathétique. Et tes raids, c'est comme dans Angry Bird, ça casse pas des briques. T'es celui qui sert d'excuse en cas de défaite, genre ouais mais c'est qu'on a Mika dans notre équipe, t'en es devenu colérique, et à force de voir rouge, t'as immigré en Ukraine, mais du con là-bas, c'est plus soviétique. En vrai, t'es juste une grande gueule comme Philippe et Terrence. Allez, tu plies un genou à terre et tu me fais la révérence. Bosch, c'est la référence. Y a même une boîte à mon nom. Si je dis ça pèse quand t'ouvres ta gueule, c'est que t'es qu'une boîte à bonbons. Time. Sur scène, tu bouges bien, tu captives par ton énergie de vieux haineux. Mais si on était face à face, sale chien, bouseux, tu baisserais les yeux. Tu perds le nord galérien, t'as pas de GPS, tu te repères à la boussole. Tu crois que je flippe d'un mec qui a les tuches comme voisin vu qu'il habite dans un bled aussi paumé que Boussole? Tu crois que t'as des détracteurs, mais t'es pas calculé par la masse. Remonte sur ton tracteur ou comme ton chiropracteur, je vais te remettre en place. T'es un schlag, ça, on l'a tous compris. Les étoiles sont alignées au-dessus de ta tête si tu me bodybag parce que t'es clairement pas de ma catégorie. Mais si tu me bats, alléluia, va au kick and clash, ça me fera gaulerie. Vu que quand tu battles, même sans masque de clown, on se rend bien compte que t'as tout pompé sur respi. Ce soir, je me vénère et toi tu respices. J'ai envie de te frapper quand tu respires. Tu prétends vivre la haisse, moi j'ai connu pire. Si au prochain tour tu restes et que les votes des suceurs du comment t'ont permis de t'en sortir. Attends, viens on parle de ce délire. Vous avez fait une ligue de fans du RC, des gamins, dont toi t'es l'aîné, tous complètement du père. On n'a rien à foutre de notre vie, venez on se clash en commentaire. Niquez vos mères avec votre délire de plouc. On se fait chier à organiser des drafts pour recruter des MC. Mais non, apparemment, fallait juste aller sur Facebook. Et dans cette ligue de merde, mais c'est que t'es respecté ma caille. Mais ne parlons plus de cette honte. Une autre question, Massaï. Pourquoi un jour tu t'appelles Fiod, un jour tu t'appelles Mr. Fly. C'est pas tant un problème, mais ça prouve une certaine instabilité et c'est emmerdant. Depuis je panique, Kierel m'appelle pour me dire que t'as changé de sexe entre temps. Je passe ma vie à changer de pays, à construire de nouvelles bases. Mais toi, t'es encore plus indécis, t'es même pas capable de choisir un blaze. L'anticonformisme, c'est mon choix, ça finira par me faire perdre. Toi, t'as pris le luxe d'avoir 2 blazes, et 2 fois c'est de la merde. Fiod, ton style, bof, tes origines, moche. Je vais te niquer en faisant des rimes, pauvre. Ma plume est comme la chatte de ta mère, chaude. Ton crâne est comme la bite de ton père, chauve. Mr. Fly, on dirait un blaze de youtubeur frustré ou celui d'un gamin de 14 ans sur un forum gay. Mr. Fly, c'est un site pour réserver des avions et des hôtels. Mais t'es un Walkman, t'as pas de thune pour voyager. Donc tu mets du rail à fond dans ton Walkman pour te sentir à Alger. Je me suis entretenu avec le Fast Cam Battle et il m'a dit j'en ai ras-le-bol. Après le 4C, c'est mariole, je me tape la LC, c'est tafiole. N'importe qui rentre, ça devient risible. À la porte d'entrée, mettez un vigile. Alors on a le CC, le 4C, la LC. Y a pas un Gus qui veut créer une ligue sensée. Michael peut faire la pute histoire d'aider à financer. Mika c'est un type hors norme qui rêve d'être une jolie fiancée. Tous les jours il prend des hormones pour avoir les seins d'une fiancée. Chez toi, ce que je trouve admirable, c'est ton talent formidable. Toute ma bite, tu avales. T'as sûrement plus d'amidale. C'est quoi ce dessin sur ton bras? Perso, moi, je trouve ça minable. Tiens, je tire 3 fois sur toi, ça te fait un beau tatouage tribal. Au LC5, tu as dit à ton adversaire de pas te voler et ses défaites de les assumer. Contre moi, sois rassuré. Ta défaite, elle est assurée. Quand tu gagnes, c'est truqué. Tu suces les juges pour avoir le raid. Tes victoires sont plus trafiquées que les plaques d'une Mercedes du bled. Tu as fait un pattern claqué sur les rappeurs du passé. Tu pensais endosser le costume du puriste, mais tu n'as rien apporté comme un nudiste. 5 LC à ton actif, pourtant là j'y vais à l'aveugle. T'es là, mais on te voit pas, t'es l'Arsène Lupin du battle. Personne n'écoute tes couplets autant que je fasse un monologue. Vu que tu rappes comme un pied, je t'envoie voir le podologue. Mon pote a vu tes clashs, il m'a dit j'ai jamais vu autant de merde. Pourtant il est proctologue. Tu ne fais pas du rap par passion, mais juste pour le prestige. Je me suis penché sur tes écrits, oh putain, ça fout le vertige. Si je suis au bord du gouffre, c'est que je te regarde toucher le fond. Sérieux, tes sons sont pas très bons, tu penses faire des hits, mec, retrouve la raison, ta réussite, jamais nous la verrons. Tu rêves d'Ibiza en Bugatti, tu vas finir en Seat dans l'Aveyron.
Ce soir, je te mets à l'amende aussi facilement qu'une pervenche. Tu veux laisser ton empreinte, ce sera au sol et à la craie blanche. Je viens de mettre un frein à ton parcours, tu vas déprimer en bas de carte. Mais comme aurait dit Tupac Shakur, faut pas se laisser abattre. Pas time. Fliod, comme tout le monde, je t'ai découvert en vidéo. Je te connaissais pas, mon petit salaud. Dès que t'as commencé à pénave, j'ai gaulerie à m'en péter les abdos, juste avant que la tristesse m'envahisse, suivi d'un grand sentiment de colère. Ils m'ont matché face à la Luce, ils me respectent pas, la vie de ma mère. Parce que quand tu parles, enfin, quand tu cries comme ça, mon copain, je suis capable de dire si tu viens du Nord, si t'es un giton, si t'as la tourette depuis que t'es gamin. Tu fais du rap pour représenter les handicapés, bien sûr que c'est super beau. On a l'impression que PH a arrêté de manger pour enfin travailler son flow. Je connais les mecs qui ont ta tête, bière PMU rapido. Et hier on est parti chez Acier avec JP, regardez-moi, il fait beau gigot. Je viens de Paname, je fréquente pas les bouseux comme toi, c'est sale. Quand je t'ai entendu parler, j'ai dit stop, la France va mal. Je vais venir dans ta campagne moisie, me présenter aux élections. Quand je serai élu maire de ton village, première mission, vous apporter l'éducation. C'est fini, les blagues scatophiles, les viols d'enfants, les sacs et dents. Maintenant on trouve du travail et on va se brosser les dents. J'investis dans l'école pour retirer toute l'amiante. Maintenant vous allez vous trouver des femmes et arrêter de sauter vos tentes. Parce que si ton papa t'avait pas conçu avec sa sœur, bah t'aurais sans doute une tête qui ferait moins peur. C'est pour ça que tu te caches, mauviette, derrière des lunettes et une barbichette. Bien sûr que ce soir je te canne, espèce de fouini-bec de la campagne. Et tu penses que t'es un lyriciste, mais t'es clairement un inculte. Dans tes battles, y a que des insultes. Du fist, du sang, du caca, du trou du cul béant. T'es comme cette merde de Django Francis, tu te contentes de faire du sale pour qu'on oublie que t'as aucun talent. Yo, vous squattez notre culture urbaine, vous méritez des claques. Je paierais cher pour voir deux bouffons comme vous participer à un open mic. Fliod sur scène. Je débarque chez toi avec ma dégaine le Kurdistan. Moi j'encule les wack comme toi, je me bute à NTM, Oxmo et Lino depuis longtemps. Forcément, t'auras plus de bars, plus de blagues. Vu que du BR t'es le bigard, ce soir je te découpe en morceaux puis je te le revends chez Picard. T'es un vieux tricard comme Giscard. Et c'est chelou de penser que tu sors de la zone 51 parce que tu défonces au Ricard. Pour finir, je dirais que je suis sûr que tu rigoles quand tu pètes, que tu fais des blagues de cul à toutes les fêtes, que tu bois de la 8 en disant Eh mais j'aime même goût que les champagnes en fait. Time. Yo, enjoy. Pour juger le battle, Mr. Fly contre Anticonformiste. C'est vraiment une opposition de style. Les deux ont fait, on fait le taf tout simplement. Lourd battle. Après, je suis un peu plus sensible au style de Mr. Fly. Malheureusement pour l'anticonformiste. J'explique vite fait. En vrai, il y avait des punchs des deux côtés. Ça punchait bien, c'était lourd. Après, moi, ce qui a fait la différence, c'est la régularité. Je m'explique que Mr. Fly, en fait, il a été constant. C'est pas celui qui a punché le plus fort, mais c'est celui qui a le punché le plus. L'anticonformiste, avec des phases comme le poil dans la main, le cheveu sur la langue, c'était des phases qui tapaient plus fort que tout ce qu'a fait Mr. Fly en face. En revanche, c'était entrecoupé de moments où on se disait ouais ok c'est un peu long, là on s'emmerde un peu. Il y a des rounds un peu longs, l'anticonformiste j'ai trouvé. Et voilà, plus sensible au style de Mr. Fly, plus à l'ancienne, voilà, plus hardcore. Et dernière chose pour l'anticonformiste, ce petit ton moitié vénère, moitié hautain que t'emploies. Autant ça peut vraiment toucher ton adversaire en lui-même, parce que vraiment moi quand j'entends le ton que t'emploies, vraiment j'ai envie de te foutre des gifles. Donc je pense que ça attaque bien, ça fait bien mal à ton adversaire. Après je suis pas sûr que ça t'attire la sympathie des gens qui regardent. Donc réfléchis à ça. Voilà. Enjoy, big up Mr. Fly, big up l'anticonformiste. Oubliez pas le Roar, c'est samedi versus Taipan, on est prêt. Boum. Yo, Hakem, KCDQ, donc je la donne à Mr. Fly et je vais très vite parce que je peux pas filmer longtemps, je suis désolé. Pour moi, l'anticonformiste a plus une bonne gestuelle, un bon delivery, un peu trop entendu, enfin qui ressemble à beaucoup de choses qui marchent en ce moment. Après, c'est peut-être pas sa faute aussi. Mr. Fly m'a beaucoup plus plu, puisque là, on est resté quand même sur la plume, on va dire. Euh, on peut ne pas aimer que quelqu'un zozote, moi je m'en fous déjà. Il y a quelques phases déjà entendues qui ont gâché le plaisir. Ouais, mais c'est pas suffisant pour qu'ils perdent, puisque pour moi, dans ma subjectivité en tout cas, il a des phases plus marquantes, il a des enchaînements de rimes avec du sens plus marquant, et la phase de ligue sensée, je pense qu'elle va faire parler parce que c'est sûrement la meilleure du battle.
Tandis que chez l'anticonformiste, moins de phases m'ont marqué. En fait, à force de réécoute et d'hésitation, je me suis aussi rendu compte de ça. Parce que je suis moins sensible à son style, en fait. Parce que je vois bien qu'il est bon et qu'il tente plein de choses, il n'est pas dans la facilité. Mais en fait, il est surtout en train d'exploiter des choses qui, moi, me convainquent pas. Et voilà, c'est comme ça. Voilà, désolé pour les cuts. Big up à l'anticonformiste et à Mr. Fly. Merci à RL pour l'occasion de juger ça et désolé pour cette malencontreuse façon de filmer. Euh, Big up à la Kick and Clash et big up à vous tous, surtout si vous achetez un mug Kick and Clash.